En kite bedo kumunu. Dano kono? Dano bene ber ku? Ento i cel i cel, kite mogo pe niango dano. An apwoyowu. Ladit welo me awora, langolkop madit me Uganda, ladit minista ma en onongo kom peko ma poto atura kuri ayela, ludito mony madongo ma obino me ribbe kedwa, wegi komi abic me districts mapatpat ma gin tye, RDCs, ki lutelawu ducu, ento madit makato ducu en aye latelwa i yub me lega pa nino madit, ladit Bicop wajoli ki mar. Nyinga Komakec Robert Obinna, atye lalub kor RDC matidi me Pader. Ladit ma mega, ladit Milton Odongo ocito woko ki tic mukene ma olwonge ci dong okwayo tutwal ni onongo myero ebed kany ci pe bibedo. Mego owacci awocci ni ka itugu en ebio paco boti. Ma peya awaco lok mukene, wuye anyut luwota ma gitye. Alego ladit RDC nene dong onyuteo. Alego assistant RDCs ma gitye ma anenogi ni ki ma pe anenogi ka gitye, wuye anyutgi. Ladit, pien ni RDCs tingo labongo wang aco. Ci bedo ber ka wungeyogi. Eni ma ocung eni-ni kilwongo nyinge ni Oguti Geoffrey. Oguti Geoffrey obedo lalub kor RDC matidi i Kitgum District. En jolo dano ka irwatte kwede i yo ci iloko kwede maber ci nyutti kany ma myero icit iye. Latin apwoyo bino. Ladit ma tye wa i nge dano ma pe ye ni kinen wange-ni, en onongo myero kinen wange ma loyo, pien en tye ma watiyo wane kwede i pader kany. Ladit nyut nyi. Apwoyo ladit Bishop. Iya yom me neni tin. Wiya po i mwaka alip 2017, in iwacci ka iwinyo cwiny ka dakoni ber, en igeno adada kati ka maleng. Ci an akato. Apwoyi ki nying. An ya kilwongo ni Otema Kennedy Bo, atye Assistant RDC me Pader kany, ajolo dano weng, iya yom ento i lega ni eni an, in myero ibed ki tam, myero ibed ki tic atiya wek bene ka nino ma in komi pe Dano opo piri kit ma gitye po pi eni. An apwoyo. Apwoyo. Alokaloka tye ka timme mapol. Wanongo district manyen me Pader. Ci district manyen me Pader tye, alego lwak wun wunge pien man dano wun wubitiyo kwede. Ladit district, alegi ni ibin kany wek lwak oneni. Man district manyen, wun pol dong wungeyo Matobo, the substantial, the substantial dong ocito Rubaga, kicwalowa oteka mukene. Adito. Apwoyo wun ducu. An kilwonga ni Ojera Kennedy, am atye district me Pader district. Apwoyo. Ka jone dok gibedo nok ento tic aye ngo? Bedo pol. Amito apwo tutwal ladit Bicop me ye me bino tin me telo wi kwer eni-ni. Apwoyi pien imaro Pader. Apwoyi pien imaro Kitgum Diocese. Wa i kare ma tela me Kitgum Diocese onongo tye lakite mo, In ibino icung iye liking, ci igwoko kit gum, ipido, iketo beb iye, kit gum dong pud tye ka wot maber. Ka in idok. Wacci ni wan wamaro in wa ki family ni ki jo ma kunu ducu. Jwak motwa. Ladit wene me awora, wiwa pe wil pi jami mapol ma itimo. Ipolo bene irwom miyo itye i ngwec kombeddi me neno ni kiroco tekwaro ka Acholi. Pien wan dong watye ka wot ata, tek ka wacito ka mo waneno tekwaro ka ngat ma wakelle wangeyo i kome. Ka inino ma in ibino i nyom nongo dano mogo okacce ki tolle waci acel yang nongo mono okacce ki eni kit jamine. Ladit tic ma itiyo-ni alego ni wan lutela ma kany weng wakonyu ki ladit-ti wek wadwoku ka timo jami kit ma yang kwara watimo kwede. Tic kit eni-ni pe yot. Mogo bene gicayi, mogo bene giyeti, ento pe iol pien man kakani. Pe tye kaka mo ma in dok ibilwongo ni kaka Acholi. Minista wa Acholi, in iwinyo kit inongo paco tye kwede, in ingeyo kit ibitiyo kwede iye. Ludito rwony pwoyo kit itye wa kwene ka lok tye paco ci jami aryo ma ribo dano kit onongo tube wun omero kit onongo po oloko ka to opoto i paco dano weng ribbe bino gang wun aye wutimo tic ma weko dano otim kikome me bino paco neno ki wangwu kum ki luotwu. Wun ma pud wutye tye me ka wangwa, wan ma wadong gang walego ni Lubanga omed ki konyowu i dog tic ma wun wutiyo. Lwak tin wabino i lega. Lega mo kuman dong olegge, ento olo pe iye. Gin ma an dong apenyo wiya, ma angeyo in bene ipenyo wii, ni ka wabino ka lega wapenye ni, 'Ngo ma dong otimme? Ngo ma dong wan watimo? Pien ni ladit pol lukec wekowa ki tic. Won kom me abic me agawa i gin dong icako yubo bar-o. Pe dong aniang ni gin dong ocako cweyo cal-lo pien mok tye kipoko kine papat. Lega dong dong madit tye ni i mwaka ma bino ka wadugu ma peya wabino ka lega ma neno ni kong wanengi wanengi-o wek dong wadug ka lega waci wan kara watye ka wot anyim pe watye ka wot wadok cen angec angec. Ladit bot lukec weko neno mapol. Dano mapol waco ni ladit otiyo tic matek me gwoko kuc i Uganda, i Sudan ma piny, i DRC, i Somali. Ento neno pa ladit onongo tye kuc mono tye pingo? Me acel, kuc tye me nyalo cuk pi jami ma wun wupurogi. Ka kicako ciro dano wa bino ni muli kany, nyanya ma dano twero yubo-ni cito. Co ka kuc tye i Cudan, kuc tye i Congo, kuc tye ka mukene, wan dong watuku ka tic matek ki gang pien cuk ka jamiwa tye. Ento botwa kany, nyanya. Kabej ma rwom me cito Sudan bedo doko ni tye awa ki Mbale, a i Kampala, calo ngom pe i Acholi, watye ka timo ngo? Man kodi dong lurok odako ba, dong gin tye ka waco ni ngom ma wun wutye ka tic kwede ni gin tye ka ceko iye nyanya. Cwalo Sudan, lony cako gedo ki i komi, wilo mutoka ci waci ngeri ocito i te pii. Wan dong ka ocito kunu i te pii, ka ote pii Karuma, ka ote pii Agako, teke ryemo can. Waolu ki yeko ne ni acwele i lucan loyo ki lamwaka. Waoyo malo. Waloyo dong malo i man. Gamente kono ocako miyo kony me neno ni kimiyo tractor wek level me pur ocit malo. Ka pe waloko tamwa, ka pe waloko tamwa, ci wabibedo gin anyera pa jo mukene matwal. Pe atye ka lok calo akoko kaka, ento atye ka lok calo akoko kakana, wek wun pe wutyene wuter tyene i cukul ma dano tero tyenagi iye, wucit i ot yat ma dano bene cito i ot yat iye. Ento ka wun wutingo kumono, nongo itye ki dyang itweyo madwong ata, ento pe iye cato wa acel wek latin ocit i gang kwan maber. Wacito kwene? Kanyo wacito pe iye. Ci an pe amyero alok ki dul mapol. An apwoyowu mego, wan opwoyi pi gwoko itino. Lubanga pol kare pe weko mon to ki litino kic. Bed ma cwinyi tek, mak gang wek litino onge kakagi ci gum ma Lubanga goyo i komgi-ni wi pole aye ngiyo. Apwoyowu ka wudok paco Lubanga omedo wun gum pwoyo matek adada. Wapwoyo ladit RDC me Pader. Wadongo cing maber pi ladit RDC. Wapwoyo pi lok mabeco me miyo. Wuye cawa man walwong lawang UPDF.